hjá okkur. Það er komið sama fyrirkomulag í henni eins og í Kvistlandeildinni. Þannig að spila í 6 manna riðlum og efstu 4 fara í úrslátt sigur og neðstu 2 fara svo í keppni að falla ekki. Þannig að riðlakeppnin klárast og svo fyrir framöðu. En allar hinar deildirnar eru bara óbreyttar. Það er best of 5. Smá ljóð. Það er best of 5 í þeim og við höfum alltaf haft þannig og ætlum að hafa bara áfram þannig að fyrrnefndur á riðlablaðinu, hann velur heads eða tails og ef hann velur heads og það kemur heads up, þá byrjar hann leikinn og svo búlum við í 8 leik. Það er svona eitthvað verið á svona reikningsbreytni á að vera en þetta er að okkar mati besta lausnin því að það er allir orðin heitir í þá búli í 8 leikum og þá kemur ljós fyrir. Það var 2 upp og 2 niður í viðrónum bara eins og við verið alltaf, það er óbreytt. Annað klósetti hjá okkur bilað, það sprakk á miðvikudaginn. Þannig að þið finnum svo bleikt í tekkunni frammi, þá er bara vatn. Þannig að notið þá ekki það klósetti sem það. Það er búið að merkja það bilað, það er stótt fyrir framma. Þannig að það er bara 1 klósett, þannig að ég veit að því. Það var pitsur eftir. Ef ég mann pantaði, þá kom það klukkan 1. Og þá tökum við bara cirka hálftíma pásu í riðlunum. Það er endilega kannski ekki allir í einu. Þannig við erum kannski að taka einhverjum nokkra riðla bara sem fara inn á frá sér og aðrir spila á meðan. Svo þetta fyllist ekki alveg allt saman. Það eru flóðismannasafa í boði á borðinu þarna. Þannig endilega takið einhver styrktaraðili mótsins. Annars held ég ekkert, það er ekkert meira sem að ég hef að segja. Þannig að það er spurningar. Er það ekki 15 umferðir? Það er 15 umferðir og svo er búlað ef einhvern frámstekki þar. Og þannig að ég geti kastað þessum 2 mínútur viðbót meðan ég starta öllum spjöldunum og annars eru þau bara good to go. Ég er búinn að ákveða fyrirliða í hverja riðli sem við að koma til mín og ná í riðlablöðin. Fansó, þú ert með A-deildina í gullinu, þú sér hana, skólar á til. Arnar, Lóð, Rómur, fyrir þig. Í silfurdeildinni, enginn annar en Jón Svavar. Koppardeildinni, það er Hörður Ingi. Járnið er Raggi Hólm, það eru vininn sem gasta
Yeah, can you?
But
on this. Head segir hann. Head heils. One zero for it. Come on, okay.
Geggjur leið, sko. Þetta er svo næsta. Já, það sýnir 248. Testa þess að.
With a failed second.
Tails. Tails it is.
Já,